Ma mie noumw Pwuhk Sarawi, I pahn pekihda kitail en kohla nan pwuken Hakai. Pwuken Hakai. Aleluia. Mwohn ei pahn wadek pwuhk wet, mahsen en Koht wet, me wie nekinekohng ansou duwehte met, ei pahn pekihda wasa me komw ketieng, tahn ehupene oh kitail kapakap oh peki sawas sang rehn Kauno Koht through power en Holy Spirit, pwe en kak inspire, en kak ritingada mesatail palingehn oh salengatail palingehn, pwe kitail en kak rong mahsen en Koht oh poadok loalatail, pwe en kak wia sawasepatail nan seiloak wet. Aleluia. Hakai irelaud 2, iretikitik 6 me mahsanih, mwurin ansou mwotomwot I pahn itikada nanleng oh sampah, sahpw oh sehd. Aleluia. Mwurin ansou mwotomwot I pahn itikada nanleng oh sampah, sahpw oh sehd. I pahn kauwehla wehi koaros, oh ar dipwisou kesempwal akan pahn wisikidohng wasaht, oh tehnpas sarawi wet pahn direkihla dipwisou kesempwal, ngehi me sapwellimaniki silper oh kohl koaros en sampah. Tehnpas sarawi kapwo pahn lingansang mehn mahso, oh I pahn ketikihong nei aramas akan pai oh popohl. Kauno Wasa Lapalahpie me mahmahsen. Aleluia. Amen. Ih sapwellimen Koht mahsen ong kitail rahnwet. Pwuhk Sarawi kaweidkin kitail pein Kauno Koht mahsanih me e pahn itik nanleng oh sampah. E pahn kamwomwala wehi kan, oh paien wehi kan koaros pahn wisikidohng nan tehnpesen Koht. Oh inoun Koht wasaht e kaweidkin kitail kahrepe, ia kahrepe, dene iet kahrepen lingan en tehnpesen rahnwet pahn lingansang tehnpesen rahnteio. Aleluia. I kamehlele ma komw pahn wehwehki dahme wiewiawi rahnwet, komw pahn diarada me mahsen wet e uhdahn fit in nan doadoahk me wiewiawi rahnwet pohn sampah. Wehi kan koaros, economy en wehi kan koaros madapala, pwehkida soumwahu me lel kitail, pahrehr siluh ma I sohte pahn sapwungala. Iei itihto me wiewiawi met, oh Kauno Koht me wiewia itihto wet. Ahpw dahme e mahsanih, kahrepe dene iet kahrepen, pwehki tehnpas sarawi en rahnwet pahn lingansang tehnpas sarawi en mahs. Riei, I men kangoangei komwi, komwi en dehr perki mehkot, dehr masak mehkot, pwe Koht me control soahng koaros. Oh ih sapwellimen Koht pilahn, e songosongen men kihong lingan oh popohl laud nan tehnpas sarawi en rahnwet. Ma komwi emen me iang wia kamkamehlele me komwi wia tehnpesen Koht rahnwet, a I men pekihda ken kihong Kauno Koht ehu lapalahn lopwolopw en kapingen. Aleluia. Amen. Pwehki dahme wiewiawi rahnwet, kamwahu pahmw, kamwahu pei, kamwahu patail, pwehki Koht men kitail en kasalehda lingano pohn sampah wet, pwe marain en lingan en tehnpas wet en lel nan keimwpahieu koaros pohn sampah wet. Kahpwal me kin mie rehtail, pak tohto, ni ansou me Kauno kin men wia kupwure, atail lamalam nohk pwek, oh mesatail nohk pwek, kitail kalap kilkilangte kahpwalo, ahpw kitail sohte kalap kilangala palio kahpwalo, me mie soahng mwahu kohkohdohng kitail, me Kauno Koht kaukaunopohng kitail. Pwuhk Sarawi mahsanih, Seremaia 29:11, Ngehite me mwahngih koasoandi kan ong kumwail, koasoandi en kapai kumwailda, kaidehkin kawei kumwailla. Koht sohte songosongen kauwehla aramas. Koht songosongen itik sampah, e songosongen itik church rahnwet, pwe soahng kan me solahr konehng en mweredihsang, pwe mehkot me Koht men en sansalda, ahpw mie mehkot me karakarahmpa, dahme pahn sansalda, uwen sansalda, lao dahme karakarahmpa pahn mweredihsang, a ia pahn sansalda. Riei kompoakepahi, mweidohng Kauno Koht itihti wet en wiawi nan omwi mour. Ke dehr mwaros, ke dehr nsensuwed, ahpw mweidohng Kauno Koht en iting komwi, pwe soahng kan me konehng en mwerasang, en mwerasang, a soahng kan me pahn pwarada, en pwarada, pwe Koht kasikalahr me tehnpesen rahnwet en lingansang rahnteio. Tehnpesen Koht en rahnwet en lingansang rahnteio. I wadawadek ire ieu nan Aiseia irelaud 59, iretikitik 19. Ma ke pahn wadek ire wet, ke dehr wadek nan Pwuhk Sarawi en Pohnpei pwe translationo e inenen dohpeseng. Wadek nan Pwuhk Sarawi en Wai. Ke pahn diarada dahme uhdahn wasaht songosongen men kaweidkin kitail. Iet me mahsanih nan Pwuhk Sarawi en Wai: The devil will come like a flood, but the Spirit of the Lord will raise the standard against. Ih me Pwuhk Sarawi mahsanih. Dene tepel pahn kohdo duwehte lapake, ahpw Ngehn en Koht ieias pahn pwekada sapwellime kan pwe en kak palian lapakeo, en kak kauhdi lapakeo, en kak kauwehla lapakeo. Kahrehda Koht pahn pwekada standard, oh ih kahrepen itiht wet a wiewiawi rahnwet, pwe Koht songosongen standard wet en pwekpwekida pwe en palian doadoahk en tepel. Amen. Aleluia. Ma I sohte pahn sapwungala soumwahu wet, e tepda nan 2019, ih kahrepen re kihongada COVID-19. E lel Pohnpei, ma I pahn sohte sapwungala, saikinte lel wihk riau. E lel Pohnpei ni arehn wihk nekiero. Lel ni arehn wihk me ahpwtehn neko, wihk ehu. Oh kin lakapw pali a pahn lel wihk riau. E saikinte lel wihk riau, a soumwahu wet, virus wet, kapeldier Pohnpei. Lel wasa koaros nan Pohnpei. Ih mwomwen Sehdan ah pwarodo ni duwen lapake. Ahpw inoun Koht wasaht, Aiseia 59, iretikitik 19, dene Koht pahn raise standardo pwe en kak palian. Ma sohte lel wihk riau, ngehn en imwintihtio kapeldi nan wehin Pohnpei wet ki virus wet. A pil pahn sohte lel wihk ehu, mehn Pohnpei pwon pahn kak receive Sises Krais nan arail mour. Ni ansou me Koht pahn raise sapwellime standard, oh ih kahrepen itiht wet ah wiewiawi. Riei, inenen kesempwal ong kitail, kitail en kihsang kitail masak, kihsang kitail pwunod, ahpw kitail en pwil atail koapworopwor nan limen Koht, oh wehwehki me Kauno Koht me wiewia doadoahk wet. Kauno Koht me ketin wiewia doadoahk wet. Ire ehu me I men ehukihong kitail rahnwet, ih uhdahn mahsen en Koht ong kitail rahnwet. A pahn kohsang nan Eimos, aleluia, irelaud 9. Eimos irelaud 9, iretikitik 11. Eimos irelaud 9, iretikitik 11. Pwuhk Sarawi mahsanih wasa wet: Kauno ahpw mahsanih, ansou ehu kohkohdo me I pahn onehda sapahl wehin Depit, me rasehng ihmw ehu me rengpesengehr. I pahn kauwada dihd kan oh onehda sapahl, I pahn pwurehng kauwada oh koadoahkihada pwe en duwehla mahs. En duwehla mahs. Ehu kokohp me minor prophet Eimos, kokohp me kihdohng kitail, me Kauno Koht mahsan through Eimos, dene ehu ansou I pahn pwurehng kauwada tehnpesen Depit. Tehnpesen Depit. Komw kak nda tehnpesen Depit? Oh I men kamehlelehiong kitail me ih rahno met. Ih rahno met oh ih tiht wet me wiewiawi, me kapeldi sampah pohn rahnwet, virus wet kapeldi sampah pohn rahnwet. Kauno Koht itiht kitail mohngiong, mehlel body of Christ, the church, de ma ke kamehlele me ke wiahier sapwellimen Koht, komwi emen me iang wie itiht rahnwet. Pwehki dahme kahrehda Kauno Koht mahsanih me e pahn pwurehng onehda tehnpesen Depit. Aleluia. Soahng limau me pid tehnpas wet, me I kamehlele me ih me wiewiawi rahnwet, ih me Kauno Koht wiewia rahnwet, nan ah mour oh nan ahi mour rahnwet. Soahng limau me pid tehnpesen Depit. E sohte mahsanih me e pahn onehda tehnpesen Solomon. E sohte mahsanih me e pahn onehda tehnpesen Nehemaia, de nih me Nehemaia rebuild. Ahpw e inoukihong kitail me e pahn pwurehng onehda sapahl tehnpesen Depit. Aleluia. Keieun soahng me pid Nanmwarki Depit, Depit e mihla loale, e tingkihda wia mwahnakapw en kaping oh kaudok. E wia mwahnakapw en kaudok men. I kamehlele me Kauno Koht kamwakamwakid, Spirit en Koht wie mwekimwekid nan body of Christ pohn sampah wet, kihkihong kitail inengin men kaudokiong Koht, inengin men worship Kauno Koht. Kitail en kak mie atail ansou en kaudokiong Koht. Kaidehkin ni ansou me kitail pokonpene, ahpw emenemen kitail wasa sohte lipilipil me kitail wie kelekelehpw seli ie, kitail en kak pein kaukaudokiong Koht. Pwe ih ehu soahng me Koht anahne, pwe e pahn doadoahngki kaudok koaros pwe en kak kihpene oh kapwurehkihdo blessing pohn sampah wet. Ih dipwisoun doadoahk de ih tools me Koht anahne pwe en kak rebuildki tehnpas wet. Iei tehnpesen kaudok. Ma kitail pahn wadek Pwuhk Sarawi, ma kitail pahn wadek Keieun Samuel, Keriaun Samuel, kitail pahn diarada me Depit e wia mwahnakapw men me sohte kin awiawi aramas, e kelekelehpw, mihla nan ah mohngiong kaudok. Dene e kin kilikilang nein ah pahpao sihpw, oh ih kin koukoudokiong Koht, kokouliong Koht, oh e kolokola loalopwoat, e kolokola mehlel ni ansou me e kin kelekelehpw. I kamehlele me ngehnin kaudok, Kauno Koht songosong en men revive ngehn wet loalatail, pwe emenemen kitail en kak mie atail ansou, kitail en kak prioritize kaudok ong Kauno Koht en wia mehkot kesempwal nan atail mour. Amen. Hallelujah. Spirit en kaudok. Kilang, spirit en kaudok pahn sewesei komwi oh sewesei ie, pwe kitail en dehr kilangdiong pohn kahpwalo, ahpw kitail en kak kilanglahng palio kahpwalo. Ansou koarusie, dahme Spirit o kin wiahiong kitail, e kin realign atail mour, pwe kitail en dehr kilang dahme mihmi rehtail de mihmi limwahtail, ahpw kitail en kak kilanglahng Kauno. Eri keieu, spirit en kaudok kin refocus ata vision. Kitail en dehr kilikilang kahpwal akan, ahpw kitail en kak kilanglahng Kauno. Riei kompoakepahi, ke dehr kilikilang kahpwal akan me wiewiawi seli limwahmw, ahpw kilanglahng ihs ahmw Koht me control mehkoarusie. Hallelujah. Ni ansou me Nanmwarki Depit lel nan wasahn mahwen, e sohte kilikilang Kolaiat, e sohte rongorong experience en mwahnakapwo, ahpw e kilang ia kating me pahn kohdohng ihs me pahn powehdi mwahnakapwo. Ih spirit o me kitail anahne. Ih spirit o me anahne lullul loalatail. Kitail dehr kilang seli kisin virus de soumwahu kan de kahpwal akan me kohkohseli, ahpw kitail kilanglahng dahme atail Koht songosong en men kaunopohng kitail mehlel nan ansou duwehte met. Hallelujah. E kesempwal ong kitail, pwe ma ke pahn kilikilang seli kahpwal akan, ke pahn mihla nan pwunod, ke pahn mihla nan rotorot, a ma ke pahn kilanglahng ahmw Koht, ke pahn ahnekihla popohl, sohte lipilipil dahme ke mihmi loale. Amen. Hallelujah. Ire keriau, Depit e wia mwahnakapw men me momourki mehlel nan ah mour. Momourki me mehlelo. Kapingkihong Koht mouren mwahnakapw menet. I wadawadek wasa kei nan Pwuhk Sarawi me pid Nanmwarki Depit. Ehu wasa me I wadek, I pahn sohte wadek wasaht, a komw nek wadek, Keriaun Samuel irelaud 24, iretikitik 22 oh 24. Wadekidi wasao. Dene ni ansou me Nanmwarki Depit kolahn wia ah meirong, Arauna, e ndaiong dene, komwi me wia ahi nanmwarki, I pahn kihong uhk sahpw, I pahn kihong uhk soahng koarusie, ale ko doadoahngki, komw meirongkihong omw Koht. Dahme Depit koasoia? Dene I sohte pahn meirongkihong ahi Koht mehkot me I sohte medengki. Depit wehwehki me ah meirongo sohte pahn kak wia meirong pwohmwahmwohn silangin Koht ma e sohte pahn tepsang nan ah mohngiong. Atail meirong koaros me kitail kin wiewia anahne en poahsoanki mehlel sang loalatail. Kitail anahne momourki me mehlelo, oh ih me Koht inouki, I pahn rebuild tehnpesen Depit, I pahn pwurehng onehda mehlel me mihmi loalatail kan, mehlel me mihmi loalomw, oh mehlel me mihmi loalei. Kauno Koht pahn pwurehng onehda mehlel wet. Pwehkida? Ih kupwuren Koht, mehlelo en momour loalomw oh loalei nan seiloak wet pohn sampah wet. Hallelujah. E wia ehu ire me inenen kesempwal ong ie. E wia ehu soahng me Ngehnin Koht inenen kaukaweid ie loale. Mehlel, momourki me mehlelo. Pak tohto, I kin kalap koasokoasoi tohto, ahi koasoi kan kin sapwungala. Ansou me ahi koasoi kin ekiste sapwungala, Ngehnin Koht kapwung ie. E weksang mahs. Mahs ekei pak ahi koasoi kin kak ekis sapwungala, e sohte nohk wia mehkot laud, ahpw met, ansou me e pahn kisin sapwung, Ngehnin Koht kapwung ie. Pwehkida? E songosong en men katikada mehlelo loalei, oh I kamehlele me ih me pil wiewiawiong komwi. Hallelujah. Komwi en wehwehki me ih me Kauno Koht songosong en wia. E songosong en rebuild tehnpesen Depit. Ohl emen me momourki mehlel nan ah mour. Amen. Hallelujah. Ma komwi kehn inengin men lokaia mehlel, inengin men momourki me mehlelo, nantihong utungada, pwe ih kupwuren Koht, mehlel wet en keirda loalomw oh loalei. Ire kesiluh, Nanmwarki Depit e wia mwahnakapw men me ahneki mohngiong karakarahk ansou koaros. Ansou koaros mwahnakapw menet ahneki mohngiong karakarahk. Ma ke pahn wehwehki koasoipen Nanmwarki Depit, dene pak depe Sohl rapahki Depit pwehn kemehla. Mie pak riau dene e doakoahk nan ketiewo, ahpw e tangasang Sohl oh e submit ong Sohl erein ah momour pohn sampah wet. E sohte wiahiong Sohl mehkot ieu. Ih spirito me Koht songosongen pwurehng kapwurehdo, pwehki Sehdan kauwehlahr Peik en aramas tohto. Aramas tohto solahr men peik, solahr men submit, solahr men rong emen. Emenemen kitail nantiong wiewia pein ah. Ma kitail pahn kilang system en kosonned sampah rahnwet, re koasokoasoia pwungen aramas, sohte pwungen aramas rehn Koht, pwungen Koht me mie, aramas pahn submit ong koasoandi en Koht. Ih me mie nan Pwuhk Sarawi. Ahpw rahnwet sampah tangatangki ehu soahng tohrohr, oh aramas tohto pollutedkihla wiepen sampah wet, corruptedkihla wiepen sampah wet, oh irail kesehkihla wiepen Koht. Ekei medemedewe re pahn ale sampah ale Koht kaparapene, e sohte kak wiawi. Uhdahn ma kitail pahn idawehn Kauno, oh uhdahn pahn Kauno kelehpw, oh kitail sohte kak kapatahiong sampah Kauno. Amen. Aleluia. Eri Nanmwarki Depit wia nanmwarki men me aktikitik. Riei kompoakepahi, Kauno Koht songosong en men cultivate aktikitik loalomw oh aktikitik loalei. Pwekida? Ih tehtehn mahwen me kitail pahn kak powehkihdi atail imwintihti ni imwin rahn, iei mohngiong en aktikitik. Aleluia. Pak tohto kitail kin kalap koasokoasoia palianda tepel, palianda tepel. Kitail pahn anahne wehwehki me poahsoan en palianda tepel iei aktikitikla. Dahme tepel pwupwukihdi sampah wet? Soahng isuh me Sehdan koasoia, dene I pahn kohdahwei, I pahn pwekada mwalei, I pahn duwehte me lapalapo. Soahng kei me koasokoasoia me pid pwokpwokda. Wehwehki Sehdan poahsoan en ah mour akilapalap. Oh nan ngehn saut koarusie, emenemen irail, mie nature en Sehdan rehrail, iei akilapalap. Ansou me kita dopingki aktikitik akilapalap, ansowohte kita paliandahr Sehdan. Koht pahn rebuild tehnpesen Depit, tehnpesen aktikitikla. Kitail en kak aktikitikla, pwe kitail en kak face soangen demonic force koaros me mie pohn sampah wet. Riei kompoakepahi, e kesempwal ong komwi. Nantiong kihdi omwi mohngiong en. Nantiong aktikitikla, pwekida? Ma komw pahn akilapalap, ma I pahn akilapalap, Sehdan pahn mwadangkin kita. A ma kita pahn aktikitikla, sohte mehkot ieu pahn kak palian kita, sohte mehkot ieu pahn kak stand mwohta, ma kita pahn pilada kita en aktikitikla. Amen. Aleluia. Aleluia. Ehu soahng me pid Nanmwarki Depit, me Kauno Koht songosong en men rebuild rahnwet, songosong en men onehda sapahl rahnwet. Nanmwarki Depit e wia mwahnakapw emen me ni ansou me e kin koluhla, e kin ahneki koluhla mehlel. Riei, I men kitail en wehwehki me ih kaudok me Kauno Koht raparapahki ni sampah wet en kak diar mohngiong ehu me pahn ahneki koluhla oh koluhla mehlel. Ni ansou me Netan pwarala rehn Depit oh ih koasoiaiong Depit saipwet, eri iet saio, ni ansou me Depit kihsang Patsipa, ahn Uraia pwoud, e kohla ih koasoiaiong Depit saio, dene iet saipwet me I men koasoiaiong uhk. Dene mie ohl riemen, emen ohl paiamwahu, nah kiden sihpw, a emen ohl paisuwed, nah sihpw mehte emen. Oh dene nah sihpw emeno kin pweidi rehn animwahu, e kin kamwengehki kanamwenge, e apwalih duwehte nah seri uwen nah sihpwo ah soisoi reh. A dene mie emen ohl en keiru me leledo wasao, oh ohl me diren nah sihpwo iloaklahng ohl me sohte nah sihpw, me nah sihpw mehte emeno. Dene kita kemehla noumw sihpwen pwe kita en kak kasamwohki ohl kamwohdet. Dene ohl me nah sihpw emente kemehla nah sihpwo, ira kasamwohki ohl kamwohdo. Mehlel me mihmi rehn Depito, ansou me e rongada, dene soangen aramas menet anahne en kamakamala. Pwehki mehlelo mihmi rehn Depit, ahpw e masukunla, pwehki dihp wahdo masukun. Ansou me Depit pwopwudiong nan dipen nenek, e masukunla, e solahr kak kilang me iei ih me saio dokedoke, saio dokedoke ih. Ni ansou me e diarada koasoipwoatet, a iet me e koasoia, aramas menet anahne en kamakamala. Netan doulahte ndaiong Depit, I men kawehwehiong uhk me iei koh me aramaso. Omw pwoud inenen tohto, omw pai inenen tohto, a ke kemehla Uraia, ke pwoudkihla ah pwoudo. Dene ni ansou me Depit rongada, ni ansou me e rongada, e aktikitikla mwohn Koht, ih peki mahkki sapwung me e pwopwudiong loale. Kauno Koht songosong en raise kekehn en aktikitik oh koluhla mehlel ong sapwellime kan rahnwet pohn sampah wet. Sensen koluhla mehlel, sensen sohpeisang me weksang mehlel soahng kan me kaidehkin kupwuren Koht. Ih ehu soahng me Kauno Koht songosong en raise loalomw oh loalei. Ih kahrepen tiht wet ah wiewiawi. Pwe dahme Kauno Koht nannantihong. Pwuhk Sarawi kaweidkin kitail nan Apakuk, irelaud 2, iretikitik 14. Ahpw sampah pahn direkihla marain lingaling en Kauno rasehng madau ah kin kadirehla pihl. Direkihla pihl, ih me Pwuhk Sarawi mahsanih wasaht. Maing ko, pak tohto kitail kin wadek iren Pwuhk Sarawi kat, kitail wadekte daulih, ahpw kitail anahne kitail en wadek oh medemedewe, pwe kokohp kat koaros e koasokoasoia rahnwet. E koasokoasoia rahnwet. Dene sampah pahn audaudkihla lingan en Koht, glory en Koht, duwehte madau ah audehla nan sed. Duwehte madau audehla nan sed. Ia mwomwen madau audehla nan sed? Madau audehla nan sed me sohte wasa kis nan kapin madawo me ke pahn diar ngalangal. Wasa koaros wisekesek, dene ih duwen glory en Koht ah pahn audehla sampah me wisekesekala wasa koaros ie. Ngehn en Koht pahn lel wasa koaros pohn sampah wet. Amen. Aleluia. Soahng ehu me inenen kesempwal ong komwi oh ngehi, kitail anahne kitail en wehwehki. Pwuhk Sarawi kaweidkin kitail me atail samworo Sises Krais wie loulaukin kitail. Pak tohto kitail kak medemedewe dahme wie loulauki. Oh mwein e wie loulauki soumwahu en coronavirus. Mwein e wie loulauki kentail mwenge, e wie loulauki soahng kan. Maing ko, iet me Sises Krais wie loulauki. Sises Krais wie loulauki kupwuren Sahmo en pweida sampah duwehte dahme kin wiawi nanleng. E sohte kak padahkihong kitail ehu kapakap, ahpw kohla kapakapki ehu soangen kapakap. Pwe dahme e padahkihong kitailo, a iei me wie loulauki lel rahnwet. Samat me ketiket nanleng, mwaromwi en sarawi kohkohlahte. Kupwuromwi en pweida, mweimwi en pweida, kupwuromwi en wiawi, sampah duwehte dahme kin wiawi nanleng. Eri ih kupwuren Koht me songosong en wiawi rahnwet, kupwuromwi en pweida sampah wet duwehte dahme kin wiawi nanleng. Ih kahrepen wasahn kaweid wet kaweidkin kitail me lingan en Koht, glory en Koht pahn audehla sampah, wasa koaros ni sampah, duwehte madau audehla nan sed. Duwehte madau audehla nan sed. Aleluia. Kapinga Koht. Pwehki ih me Koht nannantihong. Ih me Koht ketin kupwurki komwi oh ngehi en pil iang kapakapki oh en pil iang utung kupwuren Koht en pweida sampah duwehte dahme kin wiawi nanleng. I men mwohn ei pahn kairala ei sawas en rahnwet, I men pwurehng challenge komwi, riei kompoakepahi. Ke dehr kilangidi, ke dehr mworuski dahme wiewiawi. Kilangada kilangwei oh kilang me soahng laud kohkohdohng kitail. Inenen I kehn nan ei palingehni, inenen I kehn loalei me mwekid en Ngehn en Koht wie kekehlailla rahnwet. Sohte patohwan komwi, ahpw loalei soahng laud Kauno Koht kaukaweidkin ie, soahng laud Kauno Koht parapar loalei, soahng laud Kauno Koht kaikainene loalei. Pwehkida? Mie ilok ieu pahn lel Pohnpei, a pahn lel wehin Chuuk, a pahn lel Kusai, a pahn lel Iap, a pahn lel irepen sampah, ni mwekid ehu me kitail sohte kin experience nan atail momour. Amen. Ma imwintihtio kak kidohng kitail coronavirus en kauhdi soahng koaros ie, ia uwen me Koht pahn kidohng kitail pwehn kamwakidada mehkoaros ie pohn sampah wet? Amen. Kitail anahne pwil atail koapworopwor rehn Kauno Koht, kitail anahne likih Kauno Koht, kitail anahne audehkin kitail peren, kitail anahne audehkin kitail popohl, oh koapworopworki me mehkoaros mihmi nan limen Kauno Koht. Sehdan sohte kak wekidala koasoandi en Koht me Kauno Koht ketin koasoanehdier pohn sampah wet. Aleluia. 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 I pahn pwurehng wadekohng kitail wasaht. Ahpw sampah pahn direkihla marain lingaling en Kauno rasehng madau e kin kadirehla pihl. Madau a kin kadirehla nan sed. Aleluia. Riei kompoakepahi, iei rahno met. Iei rahno met. Glory en Koht tepier mwekmwekid. Glory en Koht nannantihweier, kohkohpasangier, wasa sohte lipilipil. Aleluia. Lahsen ire, Aiseia irelaud 9, ma ke pahn wadekedi wasao. Nan kokohp me kohdohng kitail sang nan Aiseia 9 iretikitik 6 kohla. Soahng ehute me I men pwukadahsang wasao. Ni mahsen en wai o iet me mahsanih: The extent of his kingdom will never end. The extent of his kingdom will never end. Dene kalaudilahn wehin Koht, katehlaplahn wehin Koht, sohte pahn uhdi. E sohte pahn uhdi. A pahn lalaudila. Riei, ma komw pahn soangen men tangasang, sohte wasa komw pahn tangala ie. Pwehki wehin Koht pahn tehlampasang wasa koaros ni sampah wet. Rahnwet dahme keieu kesempwal, wasa me komw ketian, I pekihda komwi en surrender omwi mour oh kapwurehdohng rehn Kauno Koht. Hallelujah. Surrender omwi mour oh kapwurehdohng rehn Kauno Koht. Pwehki tehlapalahn wehi wet sohte pahn uhdi, a pahn lel ni irepen sampah, a pahn lel palimese, lel palikapi, a pahn lel palieir, a pahn lel paliepeng, a pahn lel wasa koarusie, duwen me Kauno Koht ketin inoukidahr. The extent of his kingdom will never end. Ma komwi emen me iang kilikilang live wet, ahpw komw saikinte mweidohng Sises Krais, komw saikiang pedolong nan wehio, I kangoange komwi rahnwet. Mwohn atail pahn worship. Hallelujah. I luke komwi. I luke komwi, wasa me komw ketian. Hallelujah. I pahn lihdohng kitail kapakap ieu, iei kapakap en ken kak pedolong nan wehin Koht. Ke dehr tangasang, pwe sohte wasa kis kita pahn tangala ie. Kita pahn tangala wasa koaros, wehin Koht pahn mihmi mwo. Eri surrender omw mour rahnwet, riei, pwe ken kak iang ahneki popohl oh nsenamwahu nan seiloak wet. I pahn lead kitail nan kapakap wet, alasang wiahki ahmw ong Kauno Koht. Kalahngan en komwi Maing Samat Koht Lapalap. Kapingkihong komwi sapwellimomwi mahsen en kaweid, me kaweidki ahi mour, me sohte ehu ahl, sohte ehu mour, sohte ehu koapworopwor likin komwi. Nan kuloak wet, I wehkada mwohn silangihr ngehi aramas dipan emen, oh dipei kan me inenen tohto. I poaridi sang komwi oh peki komwi en menlau mahkikihong ie ahi sapwung kan koaros. Kamwakelehki ie ntao me kapwilipwildi ni lohpwuo pwehki ngehi. Rahnwet wiahdahr ahi pilipil me I pahn mweidohng komwi unsek en ahi mour. I ritingada ahi mohngiong paliwar unsek. I kasamwo komwi Sises, komw ketilong loalei. Komw kaunihda. Komw sapwellimanikihla. Komw kahluwa ie. Nsenei kan solahr kaun ie. Komwi me wiahla ahi Kaun oh ahi Sounkomour. Kalahngan en komwi Maing Koht, pwe I pwoson me wiahla sapwellimomwi. Ni mwaren Sises Krais. Amen.